अब ये जो आने वाले वर्ड्स है ना, इलनेस, इलनेस, बनाना, बनाना नहीं, बनाना, बनाना, सोफा, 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 offend, not offend, offend. अब जब ये वर्ड जब सेंटेंसेस में आते हैं ना, तब देखते हैं कि क्या होता है. She has a carrot and a banana. Not carrot, carrot. She has a carrot and a banana. Not banana. Banana बोलोगे तो वो बिगाड़ना हो जाएगा actually. The atlas contains a lot of maps. He talked about his illness. I will answer this letter